My goodness. Kisii FM Digital. Noe content embuchu eye. Eh, no togotoka gari bono iga actually turi live ime eh, ya enka ya mogosinero Kisii FM 94.1 no uh, rituko ria rero by the way natema korigereria engaseti iga na iga Mm. natema korigereria engaseti uh, igoro eh, eng'ana eye iga ya Wilson Airport Mhm. Kwanera igoro ya 2.4 million actually akabuku nkaroro bebete bebete iga ase egetie eke gie chindege Kia Wilson Airport. yes alafu eh, ekero bebege ege- omobuko oyo iga omobuko oyo iga obo obwate ebinto biabo pamoja na cash pamoja ne chidola hsp actually cash ere 2.4 million Chia Kenya. chia Kenya. Egento bakorete nkeri ng'a naki ebairaneti chibesa echi. Chionsi pi. Ng'oyio orenge on duty. Ng'o orenge on duty. Aba mbuya, mbuya. Kiari nabo egoteba ki kwanyorire egento onde rere omonyene akwe. Mbuya. Tinkorora obe. Bakairani pi. Siari. Eyio siari ogokwana. Igo Judas tarenge abwo. Ya- yare koba ng'a naye kwanyora chibesa echi 2.4 million Inche yakusera. Eh, aye- aye babu ya kuzela Inche omonyene nyore 2.5 million. 2.4 million 2.4 million. Eh. Mpaka namentire ko nimbwate tamaa ye chibesa namentire chiabeire 5. Emosima ase buna natarire iga. Eh, Na bono goi risabu riane goika chinchera chiare koba ibere. Inki? Yaani amagoro y'egari rende ngore akagari natarera. Na koira 10% ng'e Nyasaye nari rende bono. Aye, chibesa echi bado nkore 10%, nkorokore 10%. Ase Nyasaye ekiagera omanyete bono echio nachora tari monto narusia mobuko. Eh, ase egasi omanyete noe ngochi bare bateba na ukipatacho si cha mwenyewe. Si cha kuiba. Sio mwizi. Eh, mwenye kukuitisa labda ndio anataka ku, akunyang'anya. Egeswahili kere igo. Kiswahili kike. Abanto bono abaiga ah, abaiga abatari abaiga mbatebeti ng'a chibesa chiabo chiasirire. Eh? Okay. Narorire? Egetii ki'endege nkeripoteti ng'a naki chibesa chia Chiatokire. chiatokire. Narorire? But abangwana abaiga ekero banyorete chibesa echi iga na omobuko oyo iga actually batebete omobuko oyo noyo bwa abanto baria. Bono iga actually abatari bari korwa chisemo chichia UK batebire ng'a naki nabo barache kobaa ekeegwa Eh. na egetii keria gie chindege gose oboteneneri boria abateneneri ba egetii keria gie chindege nabo bagocha kobaa na abangwana aba iga ekeegwa. Kare. Kwarorire? Ekeegwa. Ai, onyore ebeso ena noegwe ekeegwa. Onyore ekeegwa ena nochi koganya ekeegwa geche. Omosima ase Igo bare koa ekeegwa Bare rioka. korea ekeegwa kwanza. Yaani, timanyeti gose nokoba abarende ense na ense ense. Enchara yamenta emosima ase aye mong'irera bobe. Bakeegwa ekeegwa. Ehe. Eh, mba- mbache baegwe. Mbache baegwe. Eh. Ekeegwa ekio ng'aki ki- ekirabe chibesa gose baregwe akandege iga batarera amao barigie ebinto binde bisirete. Gose lakini nabo baregwe akapikipiki batarera amao aya. Banya korora ebinto binde bisirete. Naende bono amazima ase ndabore tari bobe. Eh. Omogano noyo ogo orenge. Eh. Naki bono bakorete bakamanya no chibesa echi akabuka aka kwanza. Inche inche akabuka aka kabwate details. Oo Eh, bakamanya. chiri chikadi nchire chiarenge ime. Aba buna inche nanyore ekeranga chibupara, Eh. nkarigia omonyene omanyete naki nakora nkamonyora. Eh. Ekiare gotioka amafuta aria nainche nkarigia oyo gotioka amafuta aria. Nkaba omonyene rende ekeranga chibu kiaye ngakaga rende maybe nkong'a rende agasagwadi. Mosima ase ense nense ense. Bono omonto omuya. Ense nense ense my goodness.